Háidar Cáh zindabad, Ali Ekini zindabad. Allaye salamot rakók Ruáingga maa boinaindóre. Allaye hefazot goró Arkani maa boinaindóre. Sukor faní zoraibólla ze báiyain uiththé, hé báiyaindóre tuáñra bukot bazai rakíyo. Eggúa mujahid báiyain loi, théni loi báiyaindóre hefazot goijjó. Ecót Arsar fuain ezzon loi, 100 loi fuain, 100 mor tinin sarai, 100 zaile mori zaile bohút bála. Talebanor ekkán tuáñrar istiri hoilam. Talebanor istiri Afganistanor ekkán hotá hoibóm. Boyan goromor báiyain hane fúni saiyó. Talebanor uggúa fua eddin ekkán górot goillé, goliyóre báiyain de dúri aiccé. Ameriki foujiye dúri aiccé. Héçe uggúa mujahid goillé de bahón. Héçe honó mujahid héçe no gole. Ibár fua eçé goillé dé, fua ibá duñrí ehón eçé goillé gái, fua ibáre loi zaiyóre zengóri ibá górot goi. Nizor maye nizor fuare gosái diyé, Amerikar báiyaindóre gosái diyé. Mujahidóre honódin dehái nodé, Ruáingga koumot dóilla begairot no. Ekkana ekkana istiri kol monot rakíyo. Afganistanor mujahide ken ken goijjé, Afganor mujahide ken ken goijjé. Wakiya haijjó hoito sugot baice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain ókkol, Afganistanor mazé uggúa nizor maye fuare, fua ibá tinin no lo. Tinin sára fua ibáre Ameriki foujore gosái diyé, kintu mujahidore nelai no de, dahái no de. Aijja añára Ruáingga koume nizor koumore dahái di Mog bagire dóri der. E háddana istiri ókkol monot raká foribó báiyain ókkol. Mujahid ibá 100 manúic loiyóre uggúa mujahid loi fuan. Kiyólla fua ibá tinin loiyé dé, fulat ói giyé goi dé, koumolla ham gorí faribó. Zibá tinin no loi ibá, tinin no loi dé manúic ín 100 loiyóre, tinin loiyé dé ibá mujahid ezzon loiyóre fuan. Hétolla Arkanor zobinor mazé nizor Allar waste nizor uggúa zodi tinin loi de 100 manúic dóra dile bout bála, kintu mujahidinore dóra no don yián dase, mujahidinore dóra no don yián dase betor. Buijjó né? Hétolla hoidé báiyain ókkol, Arkanor mazé ehón Ruáingga maa boinain de ze kisimor tinin loiya fuaindóre dóra der, beci asur lage añárar koumor halot, añárar koumor dilor mazé endilla ken gumarai táigiyoi. Inore ne tuáñra Mog bagir supporter, inore ne tuáñra bukot bazai loite sódde, hono halotor mazé itará bukot bazibo né? Ine zindigi bór halali gaza no háiyore Ruáingga koumore dase, gus kái ba dase, uán yián goríyore dase, giya goijjé de manúic. Híinore tuáñra bukot bazai rakíte sódde. Aijjó dú Arkanor zominor mazé hotoba party asé, lami faijjé né? Fakka yó de ARSA báiyain de maramari gorédde. ARSA báiyain de engori guzori guzori dhakedde. Aiyó, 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 tuáñrare añára rasta dahái diyum. Zon no lamon né? Bada sirif mosjid madrasa loi loi fori riyé. Kiyé inji suri gorér, kiyé dase giya suri gorér. Baade uggúa maiyafua, uggúa morotfua fice fice dura, góre góre añçai eñçai ere zenar muttalak gorái di, koum ibáre keéngorí decór azadi Allaye dibo. Hétolla kempor mazé maiyafuain ziín asé, ín jumma sóori gorér, hín zetodin tíya goré no fare, hetodin Ruáingga koumore decór azadi no dibo. Cúni, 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 cúni Allaye basi, basi din 313 zon zedin furaibó, sóiyi manúic, halali gaza háiye de manúic, Hédin Arkan azad óibo incállah. Kintu 313 zon ówa foribó. Hín imandar mumen endilla manúic ówa foribó. Dóro Abu Ammar Hezbollah dóilla endilla mumen. Ar asé Cék Burhán tará dóilla endilla mumen endilla manúic ókkol ówa foribó. Ar asé ar uggwá asé, añárar murubbi ziba mani, Moloi Mustak sáb. Héndilla héndilla manúic zedin 313 zon furaibó, hédin Arkan azad ói zaibó, automatic one two r mazé azad óibo báiyain ókkol. Toi eçé hodún hodún dine namolla de cúor tolla hal hali ó saibólla bajet ore, bajet fawan endilla cúor loiyóre hodún manúic sóna dóri boiri de asé. Híinore Allaye asté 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 fozol kobir de tara dóil nelai di di félaibo. Ei din Arkan 313 zon zedin furaibo mukammel, Rohingyar fuain, imani fuain, jozba asé de endilla fuain. Guli muúntu háibo de fisóttu no há de endilla fuain zedin 313 zon dolo ói zaiboi. Ei din Arkan azad ói zaiboi. Koumolla buli ador asé, koumolla buli hóbora hóbori tula forer buli tará tiañ loiyóre taráttu net gora fore. Ei yián bafi dibo, etolla hotá bec hoilé báiyaindólla bor ói zagói yián. Noóile añára bout báiyaindólla MB r group banai saiyí. Goni 10 zone, 10 báiyainde net bori dene, ar 500, 1000 manúic ín nizam mari táke. Buijjó né? Toi kemp or mazé hodún báiyain asé de, ARSA supporter báiyain asé, ARSA lla mehénot goijjé de báiyain asé, Arkanottú lorai tarai gorí asé, hóran ferecán óiyore, cútir mazé aiyé, hítarare zaga yíanor mazé báiyaindóre, e házgana ítarattú hotábattá tulí mone hoilé nizor tiañ nizottú bori ore gora fore. Toi kemp or mazé hár háliyot racon homai féle, toi ítara ki nize háibo náki MB boribo? Endilla hálotor buzí uggwá group banailé 1000 manúic táke de háñsa, kintu 10 báiyainde net bori de de. Ar gín bekkún nizam mari boi táke. Toi e koumore keéngori Allaye dei dibo? Ziín mujahid fuain, sóiyi sóiyi fuain Arkanor mazé lamiyóre ham goré de fuain asé, híinore tole tole Arkanot zaibolla kessú hosa dile, baade Arkanor mazé, Arkanor hóbor hóbori maa boinor izzot rokká goríbolla kessú hóbor hóbor tulile, net bori dile, báiyainde ekkena gorí sor no fán niya. Yián buzíyore uggwá group banaile, añára friendship group hoiyore bout banailam. Toi añárar bái Mister Somiddin accíl, aró bout báiyain ókkol accíl. Ítara accíl de yá, macállah, bout cúndor gorí soillé. Zedin ítara hoggwá báiyainde to ziyólot zedin goillói, hédin lóti net diya bon ói giyói. Buijjó né báiyain? Tótolla hoódde ítara accíl bóli yá dila, yá kela dine faror. Hodún hodún báiyainde hása hása bout ki hoói aiyé yá. Hín ekzon duizonor dina sombób noó. Fottí zone miliyóre zodi endilla uggwá group banai, 1000 ók, 2000 ók, 5000 ók, ene endilla miliyóre gura ARSA r fuain ziín moidanor mazé lame, moidanor fuaindóre óite loi, kempor mazé mehénot goré de endilla fuaindóre óite loi, fottí zone zodi 10 kuri 10 kuri tiañ di endilla uggwá group banai, net bori dita bóli, ARSA r fuain hondilla gorí ARSA r mazé mehénot goré de, ARSA r mazé zaiyóre hondilla gorí lorai goré de, hín onora dekíta. Ekkana, ekkana, ekkana báiyaindóre modot goillé, báiyaindór jomaat ibá ana sóiyi hoiyóre, Arkanor mazé faikor dilla zab dito. Hín añárar koume, Bangladecor mazé báiyain asé de híne, ítarar diloré loi no zane. Noóile kempor mazé uggwá báiyain uddá no táito. Kiyólla hodún báiyainde Arkanor mazé lamito sailé lami no fare. Ítarattú tiañ no táke, sóro samana luwa forer, hoto dilla naniya, hoto dilla dheres ókkol luwa forer noni. Héndilla zodi uggwá group banaiyóre zodi báiyaindóre héndilla héndilla Arkanor mazé lamedde fuaindóre hossa diyóre, net bori diyóre, Baade dase ítarattú dabai hóssa ki ki lage de ín hoiyóre, héle uggúa gurúp banaiyóre zodi báiyain dóilla mehénot goitté bóli beci kúci laitó añáttu. Héndilla báiyain dóre mehénot goríbolla, modot goríbolla aññí yó toiyar ni. Aró boóut báiyain zedún asó bekkún héndilla mili zuli ham yían gorí faro no só. Toi baade na báiyain dóre hósala zottót barái diba, báiyain dase Arkanor mazé uri uri zaf di zaf di Rohingya koumolla fol ói zaibi. Étolla nizor koumor e hát gana, hát gana modot gorá loiyóre, halla ítaralla razi óiyore dase Arkanor mazé zaiyóre keéngorí ham goittó onorá dekíta diri. Toi íin de loi no zano. Toi loi no zaile keéngorí decór azadi far maincé, añárar báiyain de. Aññí hoiyí fán 313 zon zedin bonibó, hédin Arkan azad óibo de, incáallah, biiznillah. Dilor mazé yían areda goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.